KSA isivet kedoji aphan Karbi Rong Asar Havar Amei, Sarupathar lapen Bokajan atum kachiningri. West Karbi Anglong Labour Union 1 Central Committee atum amethang asai hem along pherangke amei kangni pon. Karbi Lunkan Kimi Nikai Sampri pu kabonda pon patangsi rat ahongjai along kevanpi. Engsar Teron ahem alangtuk along habit a-ingnar jangchok. Birta kelang rat do-an aphan kardom pajirlo kardom, non birta thanji abang Sami Ojang Terangpi, non arju-ik tha birta angton pen. KSA isivet kedoji aphan Karbi Rong Asar Amei atum pen aphong aphong chiningrilo. Pini Jakhong niphai 1 arni Sarupathar lapen Bokajan Karbi Rong Asar Havar Amei atum chelangsi pherangke amei kangni. Pini labangso pherangke amei kangni pon along, lakha 22 Sarupathar Karbi Rong Asar Havar Amei along ameiphu Bapuram Singnar, lapen kongchunbang Lobon Kro, rapchunbang Mohen Singnar, lapen klemrapet atum, lapen lakha 23 Bokajan Karbi Rong Asar Havar Amei along ameiphu Gobin Rongpi atum chetongdun. Karbi arat atum ke KSA atum aphan ning kachethe kedosi Karbi akhei amoi arbung ke KSA atum helo pusi hokponlo. Bonta KSA atum sanchom pho kedokok ajok KSA atum ajakong ingdukvok ason mandetlo. Lapen KSA atum ning isi kedo thekthe pu pen kaprek akhei atum ta nanglangrop asonlo. Lasi KSA atum ning isi kedo pen KSA sanchom pho ta KSA isivet kedoji aphan Sarupathar lapen Bokajan Karbi Rong Asar Amei atum chiningri pon. Keklem kedam akasiksak dak thedung asonsi theklonglo, ajakong bupdet asonsi theklonglo. Lasi neli kipudam kangtung abang ke lalo, si nelitum rong asar atum ke akesarlo, matangte api apulo. Lasi alanglitum KSA asongja atum thekserlo reserlo chini-olo. Lasi alanglitum sitame det amoi arbung asonsi alanglitum klemdam theklo. Labang ke nelitum alanglitum jongsi chingrum thekthe matangte chingrumre pulo tangte nelitum sitame havar chotlang, si tiripi amei pen atimesenji aphan a-suggestion matangte alamthe vanthu pen lapu nangja ponthu pen klemdam ponthu nangpo, lapu tangte halaso asai angdeng sitame nelitum havar along sitame deng ponthu nangkokpo. Lalo. Pini Jakhong niphai 1 arni West Karbi Anglong Labour Union 1 atum amethang asai hem along pherangke amei kepha. West Karbi Anglong Labour Union 1 amahang kethek arni alir alon pensi kedamtang aningkan an tame mesen pensi katalon pachun ponbomlo. Lason thakthaksi non kevangji Paipai niphai 3 arni West Karbi Anglong Labour Union 1 ingdengphli amahang kethek arni alir alon pen katalon pon thekji aphan Karbi Anglong arat atum anta kacherap kachetodun pen mesen pen katalon pon thekji aphan West Karbi Anglong Labour Union 1 ameiphu Manap Kramsa pen kachiningri pon. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Karbi Anglong arat kedo-an atum aphan sitame isi kapachini, mane isi arat aphan paklang pon alamthe lapuson henlo. Je nelitum kedamtang apor ahut, ningkan 2020 aningkan, 2020 laso ahut neli keseng padolo, lasi ningkan 4 kechok bonon kevangji Paipai tarik 3 lote, lasi nelitum Karbi Anglong arat aphan sitame langsose nangcherap chetodunji aphansi nelitum lamthe paklang ponlo. Lasi nelitum Labour Union along klemrapet abangphu bangphi atum sitame Paipai tarik 3 ahut abangke alanglitum sitame nangcherap chetodunji aphansi chiningri pado ponlo. Lapen Karbi Anglong arat atum sitame nelitum along nangcherap chetodunji aphan lahai huilo. Lasi non nelitum 2020 aningkan keseng pen kedamtang halaso Labour Union akemang ateng pen keklem ponji aphansi nelitum matha bomlo lapen chesek bomlo. Lason thakthaksi neli kejong pon ateng nelitum la Central Committee pen ladak District Committee sitame kedamtang apor ahut sengetlo, lapen Branch Committee sitame nelitum sengbomlo, mate lo elong longni nelitum keseng lapuson dolo. Lapen area committee atum sitame, la branch committee atum si sengbomlo, lapen nelitum sitame cherap chetudunlo. East Karbi Anglong abangke non kedamtang sitame senglo, Central Committee sitame neli amatsi sengdamlo, lapen District Committee sitame kedamtang kesengtanglo, lapen Diphu branch sitame alanglitum along cherap chetudun abang ta nangkokji, lasi Diphu branch sitame kedamtang apor kesengtanglo. Lasi Diphu mate East Karbi Anglong along abangke pangrumpet long 15 an do, lasi long 15 an seng-etpo, la pining lapen moning la ningkan, non laso aningkan sitame non achite manlo. Lasi la ningkan isi angbong keseng-etji aphansi nelitum la Labour Union mate neli labangso alamthe paklangponlo. Lasi damtang neli along nangcherapdun 2021 pen 22 lapen 23 an. Laso neli along nangcherapdun atum, alanglitum aphan sitame la non kevangji ingdeng phli Foundation Day ahut abangke alanglitum aphan sitame kehang lapji aphansi neli hang-etji aphansi choningri padoponlo. Lasi labangso mesen pen keklemponji aphan alanglitum aphan sitame kachethanponji aphansi nelitum Labour Union pen sitame pachinilo. Lasi ilitum kedamtang Foundation Day ahut ke nangpachetongdunji aphansi neli kadokave atum aphan sitame than-etpo. Lasi nelitum pini labangso kapachini abangke lahaihuilo. Producer Kalpana Barman pen bor-iponsi Karbi Lun Kan Arjan Akimi Nekai Asampri pu lun arjan bonda ponsi lun kan arjan ne ponsi rat aphan vanpilo. Labangso alun kan Nekai Asampri along Karbi Anglong along nongnam kachethang klong cheparjan abangpi Junmoni Rongpipi lapen Rupon atum pensi mesen pen lun arjan cheparjan ponlo. Lapen MUA Alex Ronghang, Dub and Editor Biggs Moirang, Playback Singer Akangsha Enghipi, Lyrics Prem Terang, Music Luna Teot, Nilotpal Hobda, Costume Lears Closet, Choreographer Kanok Bordoloi, Production Manager T Taro, lapen a-team atum chelanglongsi bangso Nekai Asampri pu lun kan arjan mesen pen pachun ponlo. Producer Kalpana Barman pen bor-iponsi Karbi lun kan arjan rat atum aphan paklang ponbomlo. Laso along Karbi arat atum ta cherap chetudun thek apot Karbi arat atum aphan kachoro pajirpon. Lapen kevangjilang arni ta lapuson kacherap kachetudunji aphan producer Kalpana Barman pen kachiningri paduponthu. Nijang Karbi Anglong Rongkhang constituency arlo Hongkram Rongphar Duhuidi arong amekar Klengsar Teron ahem alangtuk along habit ingnar jangchok. Chut thimo. Chut thip. La, lu Teron chot kona ba lu dung lu le la, lu robang yo. Kesung kachetong nang ke monit monor pupe marat mareng pupe kesung ke, monit le phonon, mate marat mareng le phonon kesung pulote kesunglo. Lapen kesung ke isivetlo. Lasonsi, konat pen konat pen lone adap porphai kethom ra achitim apor malom, habit ingnar adilung ingnam pen vangsi, Hongkram arongsopi arlo vurpon pura jok, edon Klengsar Teron ahemtun atum arnivang kejunver alangtuk along, ejon ingnam angnar abang bangso alangtuk along jangchoklo. Bangso along malomso aphi pen Forest Department atum sitame nangledunlo. Bonta labangso ingnam angnar langtuk arlo kejangchok pen hong an kapajokji aphan pura Forest Department atum ahin pen thang klemdundesi langdun prong puta rong arat atum pen pherangke athengno lamthe chepaklangpon. Bangso habit ingnar aphan apran pen pajokponsi puthot ingnam pachedamthulo. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Klengsar Teron. Tangte lapuson nanglitum alangtuk along ingnar koson pensi kejang longchoklo? Kejang longchok mane neli ta thekme ta lo vanglo. Baji thom ra chitim apor ilo. Patuve. Patuve. Janglo, ma, da langtuk janglo pu nelitum thekle, ma, dunia lo. Ma aphi-ansi thekthulo. Aphi-ansi thekthulo. Di. Hur lapu ma? Ahur. Tangte labangso ingnar aphan komat atumsi kapajok-iklo? Pajok la methang local atumlo. Rong asor si thurpak lo. Tangte forest atum aphan nanglitum birta pi ma pipe? Pipe. Hello, japan tengde dale he. Anta forest atum vang ma ladak, department vang, vang. Tangte forest atum bisi dak labangso asai along nangkacherapdun do ma la kapajok aphan? Hang ta ave. Nanglang ding tong do ma? Nanglang ding tong lo. Oh. Choklo, non abang ke pajok-ik-etlo dei. Oh, ita, chor. Oh, neli pada pada arjulonglo dunlo. Ne forest no yo nanglele lang he. Forest atum asai abang ke nangdun vang vang helo he. Vang pen nang jat ta nangklem de. Lapu nanglang un phrong amat. Nelitum la inut banghini atum si klemlo. Lapu pajoklo jatlo, nelitum ta rong pinak mati. Kalang lo. Mane mo pine pulote dak ison dak nangchiprang de. Dak lason Silot na jan na. Silot na jan na pu jat le. Lasi itum chepaduk pen pajoklo. Rong arat thurpak si nanglitum labangso ingnar aphan kapajoklo ke. Pajoklo. Forest department atum ke vang sita ajat asai ta nangklemklelo, lapu nang-arjap phrok cholo. Bang ko-an bak vang latum? Bang phli bang pho bak do bo. Kevang, kevang. Oh, vang, vang. Amat sitame labangso ingnar aphan pajokji aphan latum jat asai ta nangdeng un-e dei. Jat asai ta nangpipe. Nanglitum jat mane alangtum lason le klem nang puta lason ta. Bidi sore ta nangpi un-e. Nangpi un-e. Ajat ta, ithe ta nangningje un-e. Nanglangdun lor chot. Nang un-e. Kamatha ason avelo mane to kumarli nangtum klemtha, nangtum kethek atum pulo, para mane nangpupe lason em. Klemtha pu nangpu nangji mati. Ison abang nangmatha tekang. Bidi sore sitame nangpipe. Bidi sore ta nangpi un-e lo. Amethang sita, amethang atum sitame sai ta nang, jat ta nangklem un-e. Nangklem un-e. Nanglangdun phrong chotlo dei. Nanglangdun phrong chot. Tangte non abang labangso ingnar jok-ik-etlo ma? Jok-ik-etlo. Jok-ik-etlo. Non abang ke. Dam-etlo, nampi namdor chedam-etlo dei. Chedam-etlo. Rong ta thangthe. Bang. Pini abirta la-ansi kangtonlo, kardom.